Tempu badak Parlamentu Nasionál sei kria lei reforma ba profesór sira ho idade avansadu. Segunda-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, Vise-Prezidente Komisaun Z, ne'ebé trata asuntu edukasaun ho sidadania, Deputadu Gabriel Soares dehan, profesores sira ne'ebé liu ona terseira idade tenke deskansa ona, hodi fó fali oportunidade ba foin-sa'e sira atu kontinua hanorin estudante sira. Tan ne'e tempu badak Parlamentu Nasionál sei kria lei ida hodi halo reformasaun ba profesores sira ne'ebé la iha ona forsa atu hanorin alunu sira. Asuntu ne'e uluk kedas, iha kinta lejizlatura ami preokupa ho profesores ne'ebé maka idade, ita haree dehan katak sira liu ona idade, terseira idade, balun kuarta idade, kinta idade tan. Maibé sira esforsu an nafatin. I balu moras, balu husik hela ona ita. Sira esforsu an nafatin. Tanba de'it ita-nia oan sira nia futuru, atu hadi'a ita-nia oan sira nia futuru, sira matenek tanba rai ne'e. Ne'ebé, ami haree kestaun ida kona-ba profesores ne'ebé maka idade avansada ona. Presiza atu iha duni lei reforma ne'ebé maka di'ak, oinsá ita atu fó reforma ba ita-nia avó, tian, tiun sira ne'ebé maka fó sira-nia kontribuisaun boot tebes ba iha área edukasaun, para atu nune'e sira atu reforma mós, mas reforma ho dignu. Dignu. Tanba kontribuisaun sira-nian ba iha área edukasaun ne'e, esa nia valór ne'e boot tebetebes. Sira kontribui, balu hanorin ba faze haat to'o agora. Tempu portugés, tempu Indonézia, tempu UNTAET, tempu agora daudaun ita iha ona era independénsia, balu hanorin ba faze haat ona. I entaun, atu fó reforma ba sira, maibé lei ida mós tenke proteje sira, liuliu lei reforma, para sira atu reforma karik mós, reforma ho dignu, tratamentu ne'e dignu. Ministériu Edukasaun iha ona planu atu halo mapamentu ba pesoál profesores iha kada eskola, identifika dadus profesores ho idade avansadu, nune'e bele koloka fali profesór foun sira ba kada eskola. Inisiativa sempre iha vontade. Oinsá atu ko'alia ho Ministériu da Edukasaun. I Ministériu Edukasaun mós iha nia planu, nia planu. Bem preparadu, oinsá haree ba asuntu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka, depois de, tanba planu ne'e kait malu. Ita atu halo reforma, maibé ita haree fali iha fatin ne'ebé, tanba ida-ne'e Ministériu Edukasaun agora daudaun halo mapamentu pesoál ba iha eskola-eskola, lori identifika iha eskola A atu reforma ona hira. Keta halo balu husik hela ona mundu ne'e hira. Balu transferénsia fali ba ministériu seluk ne'e hira. Iha eskola ne'ebé-ne'ebé. Identifika. Demi dehan mapa pesoál para atu nune'e iha karik rekrutamentu mai, rekruta, koloka ba fatin sira-ne'e labele sala. Lae orsida, ita rekruta sein mapa pesoál, orsida iha eskola balu estudante ne'e menus, profesór barak liu, iha eskola balu estudante ne'e, nia rásiu ne'e barak, maibé profesór uitoan. Tanba ne'e Ministériu Edukasaun, señora ministra, señór sekretáriu Estadu, ho ekipa asesór sira tomak, sira agora daudaun orienta para oinsá atu halo daudaun ona mapa pesoál para iha rekrutamentu tuirmai, ita iha ona dadus oinsá rekruta para atu koloka ba iha eskola ida-ne'e. Iha kinta lejizlatura, asuntu ne'e bankada governu planeia ona hodi halo reformasaun ba profesores sira ne'ebé liu ona terseira idade, maibé la konsege realiza iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e nonu governu hamutuk ho Parlamentu Nasionál sei kria lei ida kona-ba asuntu refere. Nia mós fó agradese ba espíritu boot ne'ebé profesores sira fahe matenek ba estudante sira, maske ho idade ne'ebé la iha ona forsa, maibé sira kontinua esforsu, tan de'it atu hadi'a estudante sira-nia futuru ne'ebé di'ak liu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.